Hello guys, once again welcome back to my channel. I hope all are doing good. Guys, moi aji sati la marriage party te jai ase. So apni khan bi last tak moi apni khan ke dikhai dibo, skip na kurne interesting para sai thakibi de. Chalo, keep watching. Chalo, finally party phunsise. ठीक है, ठीक है, ठीक है। ओ, ভাল, ভাল, ভাল। Hi. Congrats na. Etu ekta ase. Janai di ase. Ami khan laga jibon tu hoile aji na kali ase, ami khan kon bi kobo napare. Hoile bi ami khan ekta mota aro ekta maiki mili kena ekta family sur kuri ja tu hoile ekdam ami khan laga family laga journey. Etu pra aji Vitoli aro Chenju duijon laga family aji pra loi kena kiman deri Isor laga program kiman tak jabole ase. Isor Poila good morning jani di ase. Kali rati bhabna kurise, din enika bhal napabo na ki koi kena bishi mon dukh te thakise. Hoile bi Isor morom tu kiman dangor. Aji bijor uthi kena sa tu hoile tu karne tolerate kuri kena koile bhal hobo na ki koi kena etu koi di ase. Aro bacha duijon nam para suka bhat hoile bi khela baju kurina khilai dibo karne suka bhat hoile bi arrangement kuri kena ase. Etu para prarthana etu loa piche te etu khushi pai kena khabole etu request kuri ase. Aro prayer point tu etu ami khan laga pastor para koi dibo. Etu para etia kiman jun dur para, osor para, aro sati bhai khan. Bacha duijon, etu Vitoli aro Chenju. 18 hoile bi 18 tu Isor jani kena church te member bhal hobole etu apni duijon ke etu mon te yad kuri thakibi de koina etu ekta koi ase. Aji Isor laga nam te koa nishina wedding loa nai. Church alag alag te enika homoi te Etu nishina program te pastor khan kunba tu etu enika te job nadia kunba thakibo pare. Hoile bi aji pastor khan alag alag church para bi ahi kena attend kuri ase, bishi khushi pai ase. Ami khan laga prarthana tu sob opor te ase. Etu para aji bacha duijon wedding nohole bi Isor laga icha te ekdin hoile bi Isor bisaribo, church bisaribo, aro church te nam bhal thakina Isor laga kam kuri jabole, etu duijon laga family, duijon bi etu yaad rakhibi de koina, etu koi di ase. Genesis 24, verse 29 te ki koi ase? Isor pra apni jun family bless kuri dibi koi kena, etu koi kena ase, long life rakhi dibi, aro Isor pra duijon laga family age bari jabole, Isor pra dangor ashirwad dibi koi kena, etu Isor la blessing apni duijon logo etu mangi di ase. Ami khan eki logote ekta prarthana kuri dibo. Ami prayer point iman nokobo, hoile bi ami nokoa age pra duijon laga family te nimite apni khan sob bhal bhal etu Ami khan mili kena aji yate marriage party te bhai aro bhoni tai jun nimite prarthana kuribole apni mohan ke etu time dia karne apni ke dhanyabad di ase, Lord. Tai jun aji para loi kena family laga journey aji begin kuri ase, Isor. Tai jun ke good life dibi de, long life dibi de, wisdom dibi, aro tai jun Aro bi bishi jon ahise. Program khatam hoise hoile bi manu bishi jon aro ahise. Aro etu la special gift khan ase. Ahise. Chalo. Aji la marriage party tu duita ase. Aro reception. Aro etu pastor ase. Ngoro pastor. Thank you. Aro etu Tethi wala pastor ase. Karo ha wa. Aro etu Longmatra town pastor. Manu bishi rush ase. Thik lisa ne? Thik ase. Chalo, chalo. Chalo, chalo. Thik ase ne? Moi bi tate line te khara kuri ase. Sabi, duita line. Piche line. Tai gao thik nai koise. Mukbang thik kuribo lage de. Chalo, so guys, etia yate marriage party tu yate para end kuri dibo. Aro party te moi la sathi, Sumla Rao na, yala channel. Moi la channel la naam tu Sumla Raw Vlogs koina ase de. Hodai moi ke support kura nishina, tai la channel bi support kuri dibi. Aro kiba kibi kobole mon ase moi la viewers khan ke. Moi la subscriber khan kunba tai ke subscribe nakuri thakise koile tu morom para subscribe kuri dibi. Bishi bhal manu ase. To tai ke enika support kuri thakise koile tai bi enika alsi nalagi kene content tu tohan ke alag alag kisim kisim type apni khan ke tai spread kuribo, etu karne tai ke enika support kuri de koina koi di ase. Thank you so much. Aro viewers khan, apni khan kunba tai la channel notun ase koile, tai la channel te bi visit kuri dibi, aro subscribe kuri dibi koina janai di ase. Aji la video tu yate para end kuri dibo. Kiman jon para last tak saise, thank you so much. Aro bi next video te log kuribo. Bye bye. Bye bye. Chu, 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 bye. Bye.